Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Dios quiere guiar nuestras vidas, Dios quiere guiar nuestro ser hacia su abundante gracia, ¿no? Así también podamos recibir la guía que Dios quiere darnos, ¿no? Mediante los siervos también. Y avancemos con un corazón unido, todos juntos, predicando el Evangelio. Vamos a alabar del himnario bautista el himno número 160. Himno 160. ¿Qué me puede dar perdón? Perdón. Himno 183, Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mí pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies, fui ciego, visión me dio. La gracia amé, enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. La gracia admirable me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los podré pasar, los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. La segunda y tercera estrofa de este himno, ¿no? Solo por gracia estamos aquí. Solo por gracia hemos recibido la salvación. Solo por su amor incondicional, ¿no? Él nos ha dado todo, todo lo que necesita nuestro ser mismo. Por eso estamos agradecidos, ¿no? Por la sangre de Jesucristo, la cual fue derramada en el Calvario por nuestros pecados. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno 158, perdón, 156. Himno 156. Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, todo perfecto Dios lo creó. Una alabanza siempre elevemos cada mañana al Creador. Dios nos da un hermoso día, ¿no? Para poder escuchar su palabra. Cada día es el día, ¿no? Para alabar al Señor, para estar en su presencia. Solamente debemos recordarlo, ¿no? En nuestro corazón. Por la sangre de Jesucristo somos justos, santos y perfectos. Así avanzar y seguir adelante, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 110. Himno 110. En la cruz. Ah, perdón. Himno 110, En la cruz. Herido triste a Jesús, postréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, oh, primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. venceré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó por este pobre pecador, a quien así salvó. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. La segunda y tercera estrofa, ¿no?, del himno 110. Solo por Jesucristo hemos recibido la salvación. Solo por su sangre derramada en la cruz. Y por Él es que estamos aquí, por su voluntad, porque Él ha escrito en nuestras mentes y en nuestros corazones su palabra, su amor, su paz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 117, perdón, 217. Himno 217. Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos aun con gozo nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. Si nos viera desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Un himno muy hermoso, ¿no? Sí. También así, ¿no? Saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante Zoom, YouTube, Facebook, y también animarles, ¿no?, a que puedan participar en el culto presencial, ¿no? Realmente Dios nos da esa gracia para avanzar y ya pronto tendremos un lugar nuevo, ¿no? Mucho más grande para donde todos los hermanos ingresaremos y estaremos juntos, unidos, alabando al Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 511. Himno 511. Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió, y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó, y la entrada él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Muy buenos días, hermanos y hermanas. ¿Cómo están? Gracias a Dios, vamos a tener el servicio dominical de esta mañana. Y esta mañana vamos a invitar primeramente al hermano Wilber Ríos, quien va a orar por el servicio. Adelante, hermano. Buenos días, oremos al Señor. Señor Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana, Señor. Le agradecemos, Señor, por su misericordia que tiene con cada uno de nosotros, Padre. Señor, esta mañana queremos recibir, Señor, su palabra, Señor, un alimento para nuestro espíritu, Señor. Usted mismo, Señor, nos trajo aquí a la iglesia, Señor, para poder escuchar su palabra. Señor, le pedimos, Señor, que usted pueda trabajar en cada corazón de los hermanos también, Señor. En cada invitado, Señor, que llega aquí a la iglesia, Señor, usted pueda también, Señor, dar su palabra, Señor, su evangelio. Señor, le pedimos en este tiempo que usted pueda trabajar, Señor, en diferentes lugares también que aún faltan, Señor. Pedimos, Señor, que usted, Señor mismo, está organizando también, Señor, la llegada de su siervo, Señor, para que puedan recibir la salvación muchas personas, Padre. Señor, pedirle esta mañana, Señor, también usted pueda hablar mediante su siervo, Señor. Usted mismo, Señor, pueda darle las palabras para que nos pueda transmitir a cada uno de nosotros, Señor. Gracias, Señor, por darnos esta gran salvación a cada uno de nosotros, Señor. También permita, Señor, que nuestros familiares, Señor, que nuestros vecinos, muchas personas puedan llegar, Señor. Le pido, Señor, que en esta mañana, Señor, usted pueda darnos su corazón, Señor, a cada uno de nosotros, Padre. Señor, le pedimos misericordia con cada uno de nosotros, Señor. Por favor, Padre, apresure los pasos de mis hermanos, de mis hermanas, Señor, para que podamos juntos alabarle, Señor, juntos podamos escuchar su palabra. Señor, por favor, Padre, tenga misericordia de las almas que aún todavía no han escuchado este evangelio tan puro, Señor. Le agradecemos por este tiempo que nos da a cada uno de nosotros, Señor. Gracias, Señor, por darnos esta oportunidad de llegar a la iglesia, Señor, por permitirnos permanecer en la iglesia, Señor. Así queremos darle las gracias, Señor, y todo queremos dejar en sus manos, Señor, el culto. Señor, le pedimos misericordia, Señor. Gracias, Padre, por todo. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias. Quiero invitar aquí a todos los hermanos presentes, por favor, si pueden pasar aquí adelante, hay espacios disponibles. Esto es muy importante, ¿sí? Para cada uno de nosotros, también para ver, ¿no?, cómo Dios nos permite avanzar en este camino. Una vez más, quiero invitarles a que pasen aquí adelante, hay espacios disponibles. De la misma manera, quiero invitar a los hermanos a que puedan ir apagando sus celulares, por favor, o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. Este día, que es un día muy especial para nosotros, también queremos agradecer a los hermanos que están conectados, ¿sí?, a través de Jerusalén Radio en Bolivia, y nos están escuchando a través de diferentes lugares, municipios, ¿no? De la misma manera, también saludar a los hermanos que están en las redes sociales, invitarles aquí a que participen aquí en la iglesia. Esta mañana vamos a escuchar dos testimonios. Primeramente voy a invitar a la hermana Cristina Arteaga de Aliaga, por favor. Nos va a compartir su testimonio, ¿no? La hermana recientemente llegó de haber participado de CLF en Houston. Amén. Vamos a recibirla, por favor. Adelante, hermana Cristina. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. Por la gracia del Señor, estamos acá junto con mis hijos y recibiendo la gracia del Señor pude viajar al CLF junto con dos de mis hijas mayores y dos de mis nietos. Y realmente, hermanos, allá pude recibir el amor del Señor. Realmente es algo tan, tan maravilloso estar ahí escuchando a los siervos, la palabra tan hermosa, el evangelio que daba nuestro pastor Oxopar. todos los días el mensaje del Evangelio llegaba a mi corazón con tanta bendición que me sentía como si estuviera al lado del Señor. Realmente ha sido algo maravilloso y me encontraba muy feliz, como dice la palabra, muy gozosa. Allá tengo algunas deficiencias de salud y también por mi edad, ¿no? Yo decía, no voy a estar bien o algo me va a salir mal, voy a estar mal, con dolores, pero allá totalmente me olvidé que estaba enferma. Hasta me olvidé tomar mis medicamentos, no tomaba nada. Todo era tan maravilloso estar allá junto con los pastores, junto con los hermanos de tantas ciudades que llegaban. Era algo tan, tan hermoso. Y quiero leerles una palabra, una promesa que recibí del Señor cuando tuvimos la pandemia. Está en Jeremías 30:3. Voy a leer. Jehová se manifestó a mí hace ya mucho tiempo, diciéndome: "Con amor eterno te he amado, por tanto te prolongué mi misericordia". Pude realmente comprobar este amor del Señor hacia mí, su misericordia, porque allá, como les estaba contando, me sentía tan feliz, tan gozosa, me encontraba con pastores que anteriormente, por la gracia del Señor, me permitía viajar a diferentes países. Desde que he recibido la salvación, el Señor me ha ido llevando a diferentes países. Estoy muy agradecida al Señor por esto, por a los pastores, porque así he podido conocer pastores de otros países, hermanos también que allá residen, y realmente allá me hacían sentir tan feliz que hasta realmente sentí el amor del Señor. Había un pastor que era de África, si no recuerdo la ciudad. Él vino, me reconoció y me decía, el año pasado había viajado con la hermana Mónica también, y me decía: "Mónica, Mónica". Y yo le dije: "Pastor, no, yo soy Cristina". Entonces él vino y era un hermano grandote, de esos morenos, grandote. Me abrazaba con tanta fuerza que yo sentía el amor del Señor. Yo decía: "Esto es el reflejo del amor del Señor". Y así la esposa también de este pastor me saludaba. Y así, hermanos, era un tiempo tan hermoso que he pasado junto con mis hijas y mis nietos y junto a los hermanos allá escuchando la palabra. Realmente se cumple la palabra al decir que el Señor nos ama, el Señor nos cuida y tiene cuidado de nosotros, porque allá hemos sido atendidos con tanto esmero, los pastores, las esposas de los pastores, cómo nos atendían con los alimentos, nos hacían descansar en un hotel de lujo. Yo, antes de recibir la salvación, jamás pensé llegar a esas ciudades, a esos países, y llegar a un hotel de, podía decir yo, de 10 estrellas, ¿no? Por era con tanto lujo. Y doy gracias a Dios de que el Señor me ha permitido todo esto, Señor, hermanos. Y agradecer también a los pastores de la iglesia de Miami. Después de estar en Houston escuchando la palabra del Señor, escuchando las conferencias de muchos pastores, también ha sido algo muy hermoso, muy lindo. Luego nos llevaron también a Miami. En Miami también el pastor de Miami, la pastora también nos atendieron tan bien, lo que nos sentíamos realmente como estar al lado del Señor. Y también quiero contarles algo que nos pasó allá en Miami. Un día nos llevaron los pastores a una comida buffet. Realmente también es algo tan, tan hermoso. Ahí podíamos servirnos lo que queríamos y cuanto queríamos. Entonces, todo ese tiempo para mí era muy hermoso, muy bello. Sigo recordando todos esos minutos que he estado pasando allá. Y después de habernos servido esa comida buffet, nos llevaron las pastoras, nos dividimos. Un grupo de varones fue con los pastores y mis hijas y mi nieta nos fuimos con las pastoras. Nos llevaron a un centro comercial, Dolphy Mall, y allá nos dejaron y nos dijeron: "Bueno, paseen, conozcan y vean, les vamos a venir a recoger". Y así quedamos. Entonces, nosotros entramos, yo también maravillada por tantas cosas bonitas que veía ahí. Entonces entramos al centro comercial y de pronto nos distrajimos. A nuestra derecha había unos casilleros donde se podía comprar cosas por internet. Entonces estábamos viendo la dirección, todo eso con mis hijas, y de pronto sucedió algo terrible. Había una alarma del centro comercial, terrible la alarma. Realmente hemos podido experimentar esta experiencia tan terrible. La alarma era tan fuerte, la gente corría despavorida saliendo del centro comercial por todo lado, querían escapar como sea. Y nosotros con mis hijas, había como más o menos una vitrina, más o menos para que se den cuenta, era como, hay unos que se sacan unos peluches con un gancho y todo era de vidrio. Entonces nosotros por la desesperación nos fuimos con mis hijas, mis hijas realmente me guardaban, me cubrían, nos fuimos y nos protegimos ahí detrás de la vitrina. Pero nos dimos cuenta que la vitrina todo era de vidrio. ¿Qué nos podía proteger? De pronto, mis hijas reaccionaron y vimos un restaurante y nos refugiamos en el restaurante. Y la gente seguía saliendo despavorida, gritando, llorando, desesperada. Y yo me quedé paralizada porque no sabía qué estaba sucediendo. Entonces ya vinieron los helicópteros de la policía, empezaron a volar con un sonido terrible, las patrullas en afuera, la policía con sus metralladoras entraban corriendo. Realmente era tan asombroso, me parecía que estaba viendo una película. Era tan asombroso, pero realmente ahí podía ver que el Señor nos estaba guardando. Como su palabra dice, el Señor nos guarda, nos protege, nos ama. Todo eso he sentido, el amor del Señor junto con mis hijas, estando ahí en ese restaurante, no sabiendo qué hacer. Solo veía que había una joven que entraba desesperada, estaba en una crisis de nervios terrible. Yo la veía, la pobre muchacha no sabía, le daban agua, pero ella seguía llorando y gritando y gritando. Y así la gente salía del centro comercial desesperada, salía. Entonces así, todo esto les cuento porque ahí veo la mano del Señor, el amor del Señor. Así como el Señor me ha dado su promesa de que Él va a estar conmigo, que Él me guarda, que Él me ama, así como hemos cantado también las alabanzas, que el Señor nos ama realmente, hemos sentido junto con mis hijas tanto amor del Señor, hermanos. Estoy muy agradecida al Señor, muy agradecida a los pastores. Allá realmente los pastores reflejan el amor del Señor. Se puede sentir ese amor cuando nos dan la mano, nos saludan, nos preguntan. Me reconocían a mí los hermanos y me decían: "Ah, de Bolivia, de Bolivia", me decían. Y realmente me he sentido, como les dije, como estar al lado del Señor. Realmente muy feliz, muy gozosa y también muy agradecida. Esto quería compartir con ustedes. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Y también vamos a invitar a la hermana Ana Aliaga, que nos va a compartir su testimonio. Y de verdad, ¿no, hermanos? El viaje a CLF es de mucha bendición. Amén. Vamos a escuchar a hermana Ana Aliaga. Gracias. Buenos días, hermanos. Sí, realmente para mí escuchar nuevamente los testimonios que ya habíamos compartido en la reunión zonal el viernes, ¿no? Nuevamente refuerza lo que hemos vivido, revive en mí, ¿no? Las experiencias que hemos tenido en el viaje que hemos realizado a Estados Unidos por la gracia y misericordia del Señor. Y yo quiero testificar la experiencia que yo he tenido con este viaje. En mi vida, bueno, les quiero contar un poco de mi vida personal. Yo vivo sola con mis hijos, yo me hago cargo de ellos y tenemos necesidades, ¿no? Muchas veces llega la situación y en esta época particularmente teníamos mucha necesidad espiritual y era motivo, ¿no?, para acercarnos a la iglesia. Entonces, pero en estos meses yo escuchaba la invitación del pastor a acudir al CLF y realmente no había interés en mí. No porque no quisiera, ¿no? Porque ¿quién no quiere hacer un viaje tan hermoso? Aunque no lo había experimentado antes, escuchando a los hermanos que sí han hecho este viaje, para mí era difícil negar eso, ¿no? Pero yo me veía, yo me miraba personalmente y decía: "Yo no tengo las condiciones para poder viajar, no tengo la capacidad para poder llegar allá y mucho menos dejar a mis hijos", ¿no? O sea, porque yo estaba pensando solo en mí. Entonces, llegaba la necesidad, ¿no?, de poder ir al evento, de poder acudir al evento, y en compañía de mi hija. Entonces había una lucha en mí, ¿no? Mi pensamiento en contra de la guía, se levantaba mucho el pensamiento. Y nuevamente decía: "Yo no tengo la condición para poder ir. No tengo, ¿por qué? Porque cuando yo he tenido la necesidad de viajar, mis viajes eran muy cortos al interior del país o en los países vecinos donde no se requiere el papel, ¿no? La visa. O ni siquiera un pasaporte, ¿no? Porque yo lo resolvía con un salvoconducto que me servía para un viaje y eso era todo. Entonces yo no tenía ni pasaporte, ¿no? Y mis hijos mucho menos. Entonces yo decía: "Eso es un contra. Pero se puede sacar fácil el pasaporte", ¿no? Entonces yo decía: "Bueno, voy a avanzar con el pasaporte". Pasaporte lo saqué fácil, pero luego venía nuevamente la duda. Ya tengo el pasaporte. Saqué para mi hija también con la mira de que ella se acerque, ¿no? Porque ella también está atravesando este tiempo mucha dificultad con la elección de su carrera universitaria. Ella ya terminó el colegio y existe mucha duda en ella. Entonces, saqué orando, ¿no?, al Señor para que el Señor me muestre qué es lo que tengo que hacer yo. Y en ese momento me llegaba nuevamente la duda. Yo no tengo trabajo estable, no tengo ingreso económico. ¿Cómo voy a pagar? En primer lugar, no, ni siquiera estaba pensando en el viaje, ¿no? Estaba pensando en la visa y averiguando lo que se requiere, los requisitos, los papeles, el monto que hay que pagar para la visa. Nuevamente mi corazón decaía. Y entonces yo decía: "No tengo la condición para ir", ¿no? Entonces, yo tenía ese corazón. Entonces, nuevamente negaba y decía: "No, no, yo no puedo ir, no puedo ir". Pero nuevamente venía a mí la necesidad. Aunque estos eventos los transmiten virtualmente y nosotros escuchamos, yo participo y escucho virtualmente, pero, hermanos, realmente la bendición de Dios cuando uno participa es diferente. Uno puede sentir, uno puede palpar. Entonces, yo tenía esa necesidad sin haber experimentado antes, ¿no? Entonces yo me presentaba, averiguaba los requisitos y avanzaba con el tema del formulario que hay que llenar para la visa. Y me topaba con muchas cosas, ¿no? Preguntan tal cosa, tal cosa, tal cosa, tal cosa. Y yo decía: "¿Qué datos voy a poner aquí?". Yo llenaba con mucha duda, llenaba el formulario. Vine aquí para que me orienten también, no sé qué dirección poner. Me decían también: "Ponga la dirección del evento". Dentro de mí surgía el pensamiento, pero esa no es dirección de un hotel, no es dirección de un hospedaje. Yo tengo que poner dirección de un hospedaje porque si yo coloco esta dirección, me van a negar la visa. Yo voy a perder la inversión que estoy haciendo. Entonces, así como ese detalle, muchas otras dudas surgían. Pero hablando con el siervo, me decía: "Dios tiene control. Usted solo tiene que avanzar, ponga esa dirección, avance". Entonces yo decía: "Señor, está en tus manos. Voy a negar mi pensamiento". Y avanzaba, ¿no? Llené el formulario mío, llené el formulario de mi hija, entregamos. Y cuando nos orientaba aquí hermana Marlene nos decía: "Tiene que apurarse", porque yo realmente no tenía la intención de ir, como les había dicho, y dejé todo para el final, ¿no? Casi 3 semanas antes del evento yo empecé a hacer los papeles. Y no había tiempo. Entonces, hermana Marlene me decía: "Las citas que nosotros tenemos programadas para algunos hermanos son en mayo". Y yo decía: "En mayo, me van a aceptar este formulario, pero la entrevista será en mayo, cuando el evento ya haya pasado. Ay, no, creo que es en vano lo que estoy haciendo". Entonces, nuevamente la duda, ¿no? Y orar, y: "Señor, deme, por favor, la certeza de que esta es su voluntad". Entonces, nuevamente llegaba a mí, por la palabra del Señor, la certeza: "Es mi voluntad que tú vayas". Nuevamente negaba mi pensamiento, nuevamente negaba mi condición y avanzaba. Entonces entregué el formulario, en la embajada me llegaba un correo para que yo pueda hacer el pago. Me fui muy temprano al día siguiente, pagué y me llegó otro correo que me decía que en 48 horas me iban a responder para programar la entrevista, ¿no? Para darme las posibles fechas. Entonces, durante ese, era un viernes, yo dije: "Me va a tocar un martes, voy a tal fecha, tal fecha, no, no se va a poder". Mi pensamiento nuevamente venía: "No se va a poder". Pero lo cierto, hermanos, es que ese mismo viernes, a la medianoche, me llegaba el correo para que yo elija la fecha. Y yo decía: "Bueno, a ver, revisaré", ¿no? Me llegaba un link, entraba al link, y yo esperaba una fecha así como para finales de abril, principios de mayo, pero no. Me llegó, era un viernes, no me acuerdo muy bien la fecha, como les digo, 3 semanas antes del evento, y la fecha que me daban era para el martes de la siguiente semana. Entonces ahí yo podía ver, ¿no? Es realmente tu voluntad, Señor. Yo tengo que ir. Entonces ya me preparaba. Tomaba la primera fecha que me han dado y me preparaba para poder justificar, ¿no?, los papeles en la entrevista, para poder mostrar a ellos. Yo no trabajo, pero yo decía: "Ah, de alguna manera yo voy a poder justificar esto. Mi hija no estudia, somos altas candidatas para quedarnos en Estados Unidos. Eso van a ver en la embajada. Es muy probable que no me den". Entonces yo tenía una lucha interna bien fuerte. Pero decidí creer: "Señor, si es tu voluntad, porque hasta ahora me ha salido todo rápido. Entonces es tu voluntad, tú me vas a respaldar". Entonces hasta el último momento yo con ese corazón avancé, ¿no? Y el día de la entrevista llegó, nos fuimos con mi hija, yo aún unos minutos antes de la entrevista trataba de aleccionar a mi hija: "Tú, por causa de tus estudios, es posible que te digan no. Entonces tú vas a hablar así, vas a decir: 'Sí, tengo dudas, sí, he pensado estudiar esto, tengo planes de hacer esto'". Pero realmente me daba una lección mi hija, ¿no? Porque ella me decía: "No, mamá, yo he tenido comunión con la pastora y ella me ha dicho que yo diga la verdad, que yo estoy yendo a encontrarme con el siervo". Entonces yo me sentía, humanamente, yo decía: "Esa respuesta no es válida, esa respuesta no la van a aceptar". Pero nuevamente decía: "Señor, tengo que aceptar, es la guía del siervo, entonces tengo que aceptar". Y le decía a ella: "Amén, responde así". Entonces yo decía: "Señor, dame tranquilidad". Al final me llegó realmente la certeza: "Es tu voluntad, Señor, y yo aquí estoy por tu voluntad. Entonces tú vas a hacer lo que tengas que hacer. Si es tu voluntad, tú me vas a permitir. Y si no, me vas a dar la paz para que yo esté tranquila". Entonces oraba así mientras estábamos haciendo la fila. Llegábamos a la fila, como muchos de ustedes habrán experimentado, yo es la primera vez que lo hago. Las entrevistas son públicas. Entonces, es una sala donde uno llega y puede escuchar lo que preguntan a los demás solicitantes. Entonces, yo podía escuchar lo que a cada uno le preguntaban, y yo decía: "Si me preguntasen eso, yo no tengo respuesta, no tengo una respuesta positiva. Señor, tiene que ser su gracia, que no me miren a mí, que lo miren a usted". Entonces, con esa convicción yo avancé, aunque vi mucho rechazo, ¿no? Mucho rechazo. Y la gente salía cabizbaja. Yo decía: "Señor, tú estás conmigo". Y avancé así, ¿no? Incluso nos tenía que tocar, según mis cálculos, una cónsul que era muy, muy rígida. Entonces yo decía: "Señor, que no me toque con ella, que no me toque con ella". Pero al final el Señor permitió que me toque con otro cónsul, ¿no? Igual yo digo, si me hubiera tocado con esta cónsul, Dios hubiera obrado de la misma manera. Pero me tocó con otro cónsul que, por la gracia de Dios, hermanos, y ese es el testimonio que quiero también compartir con ustedes, solamente me hizo dos preguntas, nada más. No me preguntó más nada, solo dos preguntas. Y yo contesté el motivo de mi viaje, tal como había escuchado de mi hija. Estoy yendo a la conferencia de líderes cristianos, está preparando la misión a la que yo pertenezco todo, y ya. Y lo más asombroso, podría decir yo, de este trámite que hemos realizado, es que yo tenía tanta inquietud por lo que le iban a preguntar a mi hija por causa de su juventud y de su condición, ¿no? Que nada la ata aquí. Y no le preguntaron nada a ella. Nada, absolutamente nada. O sea, ni le preguntaron el nombre. O sea, no le preguntaron nada. Entonces yo me maravillaba. Yo me sorprendía mucho porque después de hacerme esas preguntas, él guardaba silencio, hacía algo en la computadora y luego de repente sacaba un papel verde y nos decía: "Su visa está aprobada". Entonces yo realmente me sentía muy, muy agradecida, porque comprobé en ese momento que era la voluntad del Señor. Entonces, a partir de ese momento yo empecé a hacer los preparativos, ¿no? Pero nuevamente venía: "Ya tengo la visa, ahora, ¿cómo voy a hacer? Tengo que lograr los pasajes, tengo que lograr todo esto". Y además con mi hija, ¿no? Entonces, motivo para orar, para buscar a Dios nuevamente. Y Dios me permitió todo realmente. Quiero pasar a otro tema, que es la experiencia que he tenido en el evento. Y realmente uno puede pensar, ¿no?, que todo va a salir perfecto, que todo va a estar bien, pero fue lejos de eso, ¿no? Sí, hubieron situaciones, algunas cosas que trataban de molestar mi corazón. Y sobre todo yo lo dejé a mi hijo menor aquí, ¿no?, al cuidado de mi hermana. Y con esa necesidad que él tenía, que no lo voy a hacer largo, yo tenía, es por ese motivo, comunión con el pastor de Miami, pastor Adán. Y realmente Dios habló a mi corazón en ese momento, porque el siervo de Dios me decía que no tengo que preocuparme, que no importa si yo estoy allá o estoy acá, igual Dios tiene control de mi vida, igual Dios tiene control de mis hijos. Entonces eso me daba paz, me daba tranquilidad. Yo podía recibir eso, cosa que no hubiera recibido si hubiera participado virtualmente, ¿no? A eso me refería. Igual la palabra llega, pero estar allá con los siervos tiene otro sabor, otra forma en la que Dios puede trabajar en tu vida. Entonces, yo quiero compartir con ustedes lo que el pastor me ha compartido. Para mí ha sido de mucho ánimo. Quiero buscar Isaías 22:22. Isaías 22:22, voy a dar lectura. Y pondré la llave de la casa de David sobre su hombro, y abrirá, y nadie cerrará, cerrará, y nadie abrirá. Yo recibí esta palabra y no solamente podía comprobar todo lo que había experimentado hasta ese momento con los trámites, con el tema de la preparación del viaje, sino también con las necesidades que yo tenía. Él me compartía esto y me decía: "Es voluntad del Señor, usted ha podido experimentar eso". Y experimentando eso, usted puede tener la certeza de que la voluntad de Dios, si uno dispone el corazón, nadie puede borrar, nadie, aunque uno no tiene la condición. Pero si Dios dice, así va a ser hecho. Entonces, fortalecía nuevamente mi vida, ¿no? Con eso. Y yo me anoto cuando tengo comunión, porque a veces yo olvido muy rápido, y esto me sirve para recordar. Quisiera leerles lo que ha compartido conmigo. Y él me decía: "Yo no puedo controlar todo, aunque intente, mi esfuerzo es en vano. Es mejor considerar a Dios. Dios está conmigo y siempre tiene control. Cuando uno aprende a buscar a Dios y a confiar en Dios, terminan los problemas. Queremos sentir la presencia de Dios cuando todo está bien, pero eso es problema y por eso no disfrutamos la vida espiritual. Cuando usted aprenda que Dios está con usted, le garantizo que todo va a estar bien y que va a aprender a disfrutar la vida espiritual, porque vamos a ver el trabajo de Dios". Yo he visto el trabajo de Dios, he podido disfrutar, he podido experimentar y también he podido recibir allá de los siervos promesa, porque con el problema que les decía de la indecisión de mi hija, también ha habido respuesta. Los siervos, sin buscar comunión, se nos acercaban: "¿De dónde es usted?". "De Bolivia". "Oh, Bolivia, sí, qué bueno". Y todos los pastores: "¿Y usted qué hace?". A mi hija, ¿no? "¿Usted qué hace?". "Ah, estoy así, así". Los pastores le decían: "Pero busque apoyo en la iglesia, puede ir a estudiar a Corea". Y varios pastores le daban esa palabra, ¿no? Entonces vamos a orar para que ella reciba la voluntad del Señor, reciba cómo el Señor tiene preparado su camino. Yo he recibido esa promesa, Él ya tiene preparado todo. Entonces lo único que tengo que hacer yo es confiar y ver la obra de Dios y disfrutar. Eso quería compartir, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios y juntos podemos pensar, amén. Dios ya ha preparado muchas cosas para nosotros, como la hermana decía, solo nos queda disfrutar. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Y nos van a cantar dos alabanzas, El Salvador, de Grupo Alba, y una alabanza que es el himno número 346, Día en Día. Entonces, para esto, antes de invitar, una vez más voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor. Aquí hay como tres espacios disponibles en esta sección. Y en esta sección hay dos espacios disponibles. Si podemos ir llenando esos sectores, por favor. De la misma manera, voy a pedir a los hermanos que están presentes si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Amén, hermanos. Entonces, en esta mañana vamos a invitar con fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Solo tú me aceptas como soy, frágil, débil y desnuda voy, caminando en busca de tu luz, para revestirme de tu luz. Nadie puede ver mi corazón, la maldad que hay en mi interior. Aunque tú lo ves, me das tu amor y me regalaste tu perdón. Yo no puedo merecer tu preciosa salvación. Derramaste en mí la fe, tu muerte me santificó. Libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor aliviénse mis quejas y hallo paz en el dolor. Cerca está tu brazo cada día y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía, eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo, sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía. Gozaré en tu consolación. Si el afán y la aflicción me llegan, estará tu mano junto a mí. Y después, en la postrera siega, moraré ya junto a ti. Sí, muchas gracias al coro. Vamos a escuchar la palabra de Dios. Adelante, pastor Andrés. Aski alwakipan jilat kullakanaka, nanakaxa jilat kullakanakampixa, nanakax chikancht'asipxaraktwa khä Houston uka markanxa, casi 200.000 jila kullakanakaw ukanxa chikancht'asipxaraki. Aka iglesia taypinxa juk'ankiw ña 100-kamakiw mantanxa. Ukampis kanxa waranqanakaw jupanakaxa ukanxa chikancht'asipxi, ukhamaxa waljanipxän. Taqi chiqatwa jupanakax purt'anipxarak. Ukhamarakiw jumanakasa uñjt'apxsta inasa aka internet, Facebook uka tuqinakatxa. Uka pachpa arunak jumanakax ist'apxarakpachätxa. Ukampisa aka alwatanxa jiwasanakaxa ullart'apxañäniwa aka libro San Lucas uka. Ukhamaxa 15 jalja. 15 jalja, ukhamaraki 11 t'aqata, 24 t'aqakama ullart'añäni. Jikxatapxtati jilat kullaka, akham siwa ullart'apxañäni. Jesusasti sarakïnwa mä jaqipani yuqanina, sullkiristi awkiparuxa sänwa: Tatay, kuntix herencia nayar wakt'kitu nayatakix ukay churxita sasa. Ukatwa awkipaxa jupanakaruxa utjiripatxa churxäna. Mä qawqha urutsti sullkiri yuqasti taqi kunap aljantasinxa yäqa markaruw sarxäna. Ukanwa qullqipxa ina ch'usaru tukjäna. Jan wal jakasina. Ukampisa kunapachati qullqipax q'altxäna ukhawa machaq jutäna khaya markanxa, ukatxa jupax manq'at awtjayasxäna, ukatwa irnaqar munasaxa taqi sarir uka markanak mä jaqin ukaruwa. Jupasti haciendaparuwa khuchhu awatiri khitäna. Jupasti manq'at awtjatax khuchinakas manq'kän uka thaqhupampis sist'asiñ munäna. Janirakiw khitisa juparuxa kuns churkänti, ukatwa wal amuyt'asïna. Awkixan utapanxa qawqha irnaqirinikas wali manq'añanipxi, nayasti akanxa manq'at jiwaskta. Awkixan ukar kutt'xa, ukat saraki awkix Dios contra, ukhamarak juma contra juchachasta, wawama sañatakixa janiw askïkti, mä irnaqirimatjam katuqita sasa. Ukatwa sartasinxa kutt'xänxa awkipan ukaru. Awkipasti janirak jayankipanwa juparuxa uñjäna katuqäna jupan khuyapt'ayasiñ sisasti jichhatirix jalix juparusti qhumantasax jamp'at'a sarakïnwa katuqäna. Ukatwa yuqapax juparux akham säna: Awki, Dios contraw juchachasta, ukhamarak juma contras, janiw askïkti wawanakmat sañatakixa. Awkipasti uywatanakaparuxa sänwa: Jak'aki suma isina apsunipxam sasina. Ukhamax jumanakaxa walja kutat ist'apxirïkta aka Sullki Lluq'a ukxatxa. Aka wawaxa jiwatjamäxänwa, ukampis jichhaxa jakatatkaspas ukhamäxiw sasaw saski. Mä wawax jumanakan jakatataspax, kunjams jumanakaxa ukaratuxa amuyapxasma. Amuyt'apxañän, nayax mä wawanït, aka qillqatanakanx kunjam saskisa aka 24 t'aqanxa, aka wawasti jiwatänwa, jichhasti jakatatxiwa. Ukhamax amuyt'añäni, mä wawax nayampiskiw sañän, ukat jiwxiw, ukatsti kunapachatix jupax jiwix ukhaxa wali llakt'atapï jikxatasnax. Kunatrak jiwist wawaxasti. Ukampis jupax wastat jakatataspa. Ukatxa wastatpï wali k'uchisiñas utjaspaxa, wali nayraqatar sartañas utjarakispa. Akanxa ukapachparakipï uka wawaxa chhaqatjam uñjasïnax. Amuyt'apxañäni, wawax nä jak'ankaskaspa, mä akatjamat chhaqtxi. Ukax wali llakisiñapï maynitakix, mä chuymas ukhamapï maynitakix. Ukampisa kamsas qillqt'ataskisa, jupax jikxatataxiw sasaw qillqt'ataski. Ukamp, kunapachatix jikxatatäk uk wastatpï k'uchisiñas purirakix maynirux. Uka alwatanx ukhampi uka awkixa arst'askixa. Kunapachatix jan walt'awix purinki jiwasanakarux, kuna jiwatäksnas ukhampi amuyastan. Janis kunas walt'kaspjam ukhampi amuyastan. Inas jumanakax ukham amuyapxsta, jakawinakamax jiwatäkaspa ukhamarjam. Ukampis kunjams kutt'aninixa, kunas taqi kunas askicht'ata. Taqi kun askicht'ataxi ukhaxa jumaxa kunjamaraki sientisisma, wali askipunïspapï. Janjamakiw jumanakatak askjamäkit, natakjamakiw askjam. Janit jumanakatak askïki. Maynix jiwxi ukat jakatatki ukax wali kusapï. Inas maynix amuch jani akax funcionkaspat sasin. Ukampis samäkatjamata kuntix munkän ukax lurasi ukhax wali askipï maynitakixa. Uka jakawipï wali askixa. Aka alwatanxa, aka jumanakax herencia tukuntir waynat Jumanakax ist'apxsta, walja kuti. Ukpï jichhaxaraxa aruskipt'asktan jiwasakiru. Ukatpï jichha alwax jumanakampi aka amuyt'añ muntxa aka San Lucas ukxat. Aka Génesis libronxa mist'arakipï kunjamaskänsa qalltatxa aka uraqixa. Kunjamarakïnsa jilat kullaka. Jan walt'ayat ukhamaraki ch'usakïnaw sipï, ch'amakän ukhamaskänaw si aka uraqi. Uka pachparakiw jichha alwatanx Diosax jumanakarux uñtanipxtam. Yaqhipanakax inasa ukham jan wali walt'ata ukham taq ch'amakan ukham jakasipksta. Ukhamapï aka Diosan arukapax jiwasankan chuymas qhanañchtu, kunjamas chuymasax ukanak. Jan inas jan amuyksti, kunjamarak nayraqatar sarta, kunjams aka jan walt'ayanak askichirist sas inas yaqhipanakax amuyt'apxsta. Inas ukham kast chuymamp purt'anipxsta aka iglesia tuqiru. Ukhampisa kamsis Génesis libronxa turkakiptinpï uka uraqix, ch'amak uraqix. Aka Diosan arukap tuqix sipï, Diosaw arsünax, qhana utjpan sasin. Qhana utjpan sas Dios arsün ukapachaxa utjänpï qhanaxa akapachanxa. Inas jumanakax ukham q'al desordenadpach akar purt'anipxsta chuymanakapanxa. Inas isi tuqinakansa may kuna jakawisansa, sarnaqawisansa, ukham desordenad sarnaqasktan. Ukampisa aka alwatanxa amuyt'añän kamsis Génesis libron. Diosatix arsuxa qhanax utjpan sasina, ukhax kunjamasa kirasixa, qhanapï kirnuqtix. Uka uraqixa Diosan arup ist'asakipï kunas taqi kunas lurasinax. Diosa arskän ukhax, ina ch'usirkit ay arsun Diosaxa. Ina ch'usirkit Diosax arusina. Janipï Diosax qhana utjpan sän ukhax kawkharus purinxa aka uraqirapï. Kunapachatix arskän ukhax aka uraqanxa qhanax utjapunirakïnpï. Ukatpï jiwasax Diosan arukap ullart'asinx yatsnax kunjams Diosaxa irnaqi taqi maynimpis. Kunapachatix jupaxa arsu mä arxa ukaxa chuymasar purix, chuymasanxa irnaqipï Diosan arunakapaxa. Kunapachatixa mä aru ist'kasma janiw ukax pachpakïkaspat nayrakipansa. Kunapachatixa nayaxa panichastxa esposampi ukhaxa. Kunjamasa nayaxa solterokayät ukhamakïskiti ukay janicha. Jumanakaxa kunjamats uki amuyapxta. Kunapachatix janira uñt'kayät esposar ukhaxa, solter vidanxa yaqakastanpi. Ukatxa kunapachatixa panichast ukhaxa, taqi kunapï turkakiptixa. Amparaxas akham yaqakastäxiw kunapachatixa panichast ukhaxa. Amparaxas anillon ukhamapï. Kunapachatixa janir panichaskayät ukhax pastoraxa nayrsitunpi. Pastor Andrés, wali mä uk peligroso uka Latinoamérica sasaw jupax narsutan, kuntix walja señorita wali jiwanakakiw utji. Jumax kunapachatix sarkäta khayar ukhax jan apsusimti aka anillo sasapï jupaxa naruxa aruñcht'ituna. Ukatpï kunapachatix kawkharus sart ukhax janiw aka anillx na apsuskti. Kunapachatix janir uñt'kayät esposar ukhaxa nayax sapakipï sarnaqayät, kunjamti munkayät ukhamarjamaw sarnaqayät nayax. Ukampisa kunapachatix maynix panichas ukhax janiw pachpakïkxit. Janis inas laka cepillasiñax gustkchitat, medias apsuñas, jan ukax ikt'añak munst. Kunapachataxa panichast ukhaxa, Kunasatix jan lakxar suska, kunas kamachixa. Janipi esposaxa mä qumantaw churañ munqhititix, jan jariqask lakt ukax. Kunax lakax thujchispaxay ukatpi ukhamax. Kunapachatixa maynix jan jariqaskasp, jan apthapiskaspa, khitirus ukaxa gustaspa, janipi khitirus gustkaspati. Ukhamatpi mä turkakiptäwix utjix jakawinxa. Kunapachatix sapakïkayätnix. Janiw nayaxa cremanak usirïkayätix, janipuniw uchasirïkt ajanunakarar. Kuna novelanakan inas uñjapxsta jumanakax. Jumanakax amuyapxpachäta, waynanakaxa warmïkaspas ukhamäpxipi, wali pinsuta ajanunakapas ukhama. Ukham uchasiñaxa nar janipi narux gustkituwanti. Ukhampisa kunapachatixa panichaxst ukhaxa, ichhaw amtiristha. Kunapachatixa malet jist'art ukhaxa. Na kuna viajañatakix taqi kun uchantakpi mochilaru. Ukhampisa kunapachatix nayaxa panichast ukhaxa, wali ordenataxanpi mochilaxa. Kunatix esposaxa ordenxatayn wali sumpi. Nayaxa amuyayät aka isiw nar wal gustitux sas. Ukampis esposar jani gustkitix aka isix. Uka isimaxa wali pero yaqhamp kaymsusim ukampi jupaxa naruxa aruñt'arakitux. Nan esposoxa wali suma aski uñaqt'añapaw sasaw jupaxa arusinxa. Ukatpi jupaxa ajllt'ixa kawkïrin isimpis uchasiñaxa akaspa ukhamxa. Jumanakax janit ukham pasapkaraktam jumanakaru jilat kullakanaka. Jumanakax janjamakiw panipktati. Janirjamakiw jumanakax jaqichasipktati. Ukhamapi kunjamatix esposaxar munki, ay ukhampi isist nayax. Nayrkax kunjamti munkayät ukhamak isisiyät, ukampis ichhaxa janipi ukhamakxi. Jupaxa kunapachatix jaqichasipkt ukhat chhakamax. Janiw ukax askïkit uka isimax, janiw. Jumatix uka pachpamp ususus uchasiskät ukax. Sapaki sarxam sas ukham jupaxa arusïnax. Ukampis naya qawqhas munasktay uka isimp ususiñ. Ukampisa kawkïrin coloratix esposar uskix gustkixa ukampi uchasiñaxax narax. Nanxa isisiñaxa peinasiñaxas cha ñik'ut jilantasiñ ukhamapï narax. Ukat una uñjasaxa jupax sipï uka janiw phiruta sasaw situx narax. Ukhamatpï taqi kunas turkakiptix. Janiw nayaki decidkiristix chax. Kunapachatix sapak sarnaqkayät ukat jaqichas ukat chhakamax janipuniw pachpäkitix. Uka pachparakipï janir Diosan arunakap ist'kas sarnaqatam. Ukat Diosan arunakap ist'as sarnaqasin ukax uka pachparakipï. Janiw nayax kuns puerkt sasa jumanx amuyask. Ukampis kunapachatix Diosan arup istktax ukhax taqi kunapï turkakiptix jakawisanxa. Janiw nayra pachjam jumax sarnaqkasmat. Jumanakax ullart'apxam Génesis Apocalipsiskam. Kawkïrin jaqis jan wali aski jaqïkchis. Uka kunapachatix jupax Diosan arunakap ist'ipx ukhax turkakiptipï jupax taqi jaqinakaw ukhamax pasix. Mä urux pastorax sikt'apxitux. Jumax kunjamarak Diosan arunakap qhanañchtas mä jaqir janipun entiendki Diosan arunakap uka. Uka mä jucharar jaqir kunjamrak jumas Diosan arunakap arxaytast sasaw pastorax sikt'apxit nanakarux. Ukat nanakax amuyt'apxayät pastorax examen churañ munstux sasin. Ukat nanakax aruñcht'apxta, pastor, nanakax aka Diosan uka tuqipï qhanañcht'apxta, kunas juchax uk, juparux nayraqatak qhanañcht'apxta. Leyinakxat arxayt'apxarak. Ukatxa Diosan waxt'äwipxat arxayt'apxarak. Ukhampi nanakax pastorarux aruñchkatapxta. Ukat pastorax sapxit, janiw walïpktat, janiw walïpktat sapxit. Ukat nanakax siskt'apx kunjamrak ukhamas qhanañchapxäta sasin. Ukat jupax six, aka jaqix juchanït sipï, ukax supayaw juparux katxäsiskix, uk sañ muni sasin. Jumax qawqhasay Diosan arunakap yatiskam, ukat kunjamarak atipjasmast uka supaya jupankaskchix ukarust sasina. Ukat nanakax sikt'apxt kunjamrak qhanañchapxäta sasaw nanakaxa sapxta. Ukat jupaxa arsupxituw nanakarux. Nayraqatpachax iyawsañamaw Jesucristo nan jakask sasina. Kunatixa supayaxay uka jaqirux katuntchix, jani iyawsañach munkitix. Supayaw juparux irpnaqix. Kunjamarak ukhamast atipksnast aka supayan katjat jaqirux. Inas nayax uka supayarux jan nayax atipjañ purirkchirist. Ukampis Jesucristo nayan jakchix, uka Jesucristo supayux atipjaskan. Jesucristo muni jupan salvación katuqañapx. Ukatpï jupax qhispiyat jikxatasirakïnix. Jesucristor iyawsasin jumaxa Diosan arunakap arsuñamax. Kawkïrin Jesucristotix chuymajan jakki, ukapï turkakiptanix, kuns turkakiptanixa. Uka jucharar jaqirux turkakiptayanix, uka Jesucristotix jakkix nan ukapï turkakiptayanix. Ukhamat jupas salvación katuqaraqin. Inas ukaratpachax jan ist'añch munkchitut, ukampis Jesucristoxa juparux cambiakiptanipï. Ukhampi nanakarux yaticht'apxitux pastorax. Jumanakax nayraqatpach iyawsapxam Diosan arunakapar sasin. Ukhamatpï ichha alwatanx jumanakax inas jan walt'äwiñanïkinïpxta, jan askichañjamäkchit, uka jan walt'äwinakax. Ukampis aka alwatanx jumanakax ist'apxam Diosan arunakap. Chuymanakar katuqapxam. Ukax turkakiptayanit, turkakiptaykanix jilat kullak. Turkakiptayaniw jilat kullak. Inas jan ist'irjamäkchin. Jani akax Diosan arunakap ist'kaspat sañjamäch inas. Ukapisa Diosan arunakap ist'an ukax turkakiptanit janich jilat kullak. Jiwasan amuyatasat janipï cambiakaspati ukhamjam amuyañjamäspa. Ukampisa Diosan arunakap ist'as cambianit janich cambikanix jumanakar sikt'apxam. Kunatix jiwasax amuystanxay. Janiw jupax iglesiarus purt'irjamäkiti, nuwasiñak munaski. Diosan arunakap ist'kasas janiw jupax cambikanit ukhamaxaya. Janiw ukhamäkit jilat kullak. Diosan arunakap ist'asaxa taqikunaw turkakiptanix. Ukapï wali askixa Diosan arunakap ist'aña nayraqat. Ukatpï Génesis libronxa qillqt'ataskix. Aka uraqix ch'amakänwa, jan qhanani, jan aski uraqïnaw. Ukhamänpï. Uka pachparakipï jiwasanakax amuysnax yaqha jaqix, jan ist'irjam jaq uñt'tanx. Janipuniw akax iglesiarus sarkaspat sasin. Ukampis, kunapachatix Diosan arunakapax mantkan chuymapar ukhapï turkakiptanix. Ukat jiwasanakax aka alwatan San Lucas libro ullart'tanx akanx. 15 jalja uk ullart'tanx jiwasanakax. Wali ch'amjamapï. Ukampisa Diosan arupatixa chuymapar purki ukax taqikunapiniw turkakiptix. Kunats wali askixa, iyawsañaw wali askixa aka Diosan arunakaparux. Ukarupï supayax wal asxarix. Ukatpï jan khitis aka Diosan arunakap ist'añap munkitix supayax. Inas uka jilatax uma umirichi, jan amuyt'anikchi, janipan Diosats yatiñ munkchi. Ukampis aka alwatanaxa Diosanakapax jupa chuymapar mantkaspa kunas kamachaspaxa. Uka jilatax turkakiptaspapï. Ukatpi, ukhamatpï yaqha jaqisa juparux uñjarakispax Diosax irnaqisa sasinx. Ukhamax supayax ukaru wali asxarix, khititixa wali sum ist'i, Diosan arka ukaru wal supayax asxarix. Kunatixa, masayp'ux arumkamaw jumax trabajta, jan ist'amt kun, sumax ikt'asiskam, aka herencia tukhir waynxat jumax wal kuti ist'tax, jumax ikt'asiskam sas, ukhampi Dios supayax arxayix maynirux. Kunayman kast tuqitpï supayaxa mayniruxa engañjix. Juma pastorax jumarux tuqjtam, jumax kunat juk'amp ist'askakt juparu sasin. Ukhamalakpï supayanakaxa jupanakarux arxayrantix kunayman tuqit. Yaqhipanakax, amuyunak jan wali amuyunakpï supayax apuntix, kancharu jumax saraskat, kunjam sapatumax kawkhankaskis, ukhamanak jumanakarux amuyasipktamxa. Ukampis aka alwatanxa, Dios Awkix jumanakarux arupxa chuymamaru satantañ munixa. Kunapachatix ukaxa chuymanakamankan ukkhax janipuniw pachpäqapxätat. Inas jumanakaxa llakt'atäsipkta. Wali preocupacionanakanïsipkta. Jumanakaxa ist'apxamay Diosan arunakap. Uka Diosan arunakapatix chuymamankanix ukkhax taqikunapuniw turkakiptanix jilat kullak. Jichhax kuntix ullart'ktan uka ist'askakiñäni. Jesusasti sarakïnwa, mä jaqi pani yuqanïnwa, sullkïristi awkiparux sänwa: Tatay, kuntix herencia nayar waktkïtu nayatxa uk churxitay sasa. Ukatx awkipax jupanakarux utjiripatxa churxänwa. Mä qawqha urutsti sullkirixa yuqax taqikunap aljantasin yaqha markarux sarxäna. Ukanwa qullqipan ina ch'usaru tukuntäna. Ukhamaxa akanxa qhanañcht'askipï kunjamasa aka sullkir yuqaxa herencia mayisxäna ukat. Qullq churxitay sasaw jupax sänxa. Amuyut sipänxa aka sullkir yuqax wali amuyt'anïkaspas ukham amuysnax inas. Kunapitix katuqkäna uka herenciap uka sullka yuqax kuns luranxän jupaxa. Uñxatañän kuns luränxa. Aka 13 t'aqan saski. Mä qawqha urutsti sullkiri yuqax taqikunap aljantasinx yaqha markaruw sarxäna. Kunapachatix uka herencia katuqkän ukkhax jupaxa janiw walja urunakaspaskan, jupax sarxänpi yaqha markaru. Jayaruw sarxän jupax. Uka qullqimpix kuns jupax luränixa. Jupaxay amuyxänpi kuntix lurañapäkän ukax. Ukatpï ratuk jupax sarxän. Jupax inas amuyxchïn, lup'xchïn. Kunapachatix nayaxa katuqkä aka qullq ukkhaxa, nayax sarxä ukhaya markaru. Ukhampi jupax amuypachän inas. Kunatakis nayax sarax. Kunataki janiw khitis nar ukanxa molestitañapäkit. Nayaxa aka qullqimpixa kuna negocionaks lurä, ukhampi jupax amuyäna. Ukatpï qullq katuqasinx jupaxa sarxänxa jayarux. Ukhamaxay jilat kullaka. Jupax kuns lurañ munänpi. Kunapitix ukham negocionak luran ukkhax, janipï tiempopax utjxanitix. Ukatpï jupaxa amuyt'änax. Nayax mä juk'ita aka qullqimp disfrut'a sasin. Ukat jupaxa thaqän, kawkharus, kawkhanrakis disfrutirist aka qullqimpist sasa jupax thaqänxa. Jupaxa amuyanpi, walja qullqinistxay, kunapitix empresist'arxa, ukha janiw tiempox utjxitanit, ukampis ichhapun disfrut'a aka qullqimpis, ukhampi jupax amuyt'a. Mä juk'itak disfrut'a sasaw jupaxa amuyt'asixa. Ukhampi jupaxa uñt'ixa warminakarusa. Uka warminax kunjam yatisa, yatchixay uka warmix kunjamsa mä chacharuxa engañjaspa uka. Inasa qhanakis ukampis jupaxa yatipï uka warmix kunjams apsuspaxa q'ala qullqinaks q'al chuymampacha, kuna hígadonakampach, pulmonampach apsuñ, uk yatïna uka warmix. Ukaw jupan irnaqäwipa. Kuna lak'ach'akanaks irsurist, nayranaks iraririst, chuyms apsurist, ukhampi uk yatxänpi uka warmix. Ukatpï aka Biblianx saskix: Mä qawqha urutsti sullkirix yuqax taqi kuna p'alxantasin yaqha markaruw sarxän, ukanwa qullqipax ina ch'usaru tukuntäna sasi. Janir irnaqkasinx mä juk'it disfrut'a sasapï jupaxa amuyänxa. Jupax janipï yatkänti kunjams atipjaspa uka amuyupar uka. Ukampisa jupax ukham wal disfrutasaskasax q'alpï qullqip tukuntasxänax. Tatapax janixaw qullq churkchïnti juparux, jani 1000 dólar ukhanak churkänti. Juparux sänpï, churanpï tatapaxa, kunjamatix utanak churchïna, uraqinak ukham. Ukanak alxantasinpï jupax qullqinïnxa. Mä juk'a urunak jupax tukxän q'ala qullqinak. Kunapitix jupaxa manq'at utjasxän, jan qullqinïkxän ukkhaxa irnaqäwpï thaqänax. Janiw jikxatañ purkän ukat. Kuna irnaqäwsa jupax jikxatän jilat kullaka. Jupaxa awatirinpï, khuchi awatirinpï, uka irnaqäw jikxatän jupax. Jupaxa ur jornalapï awatiskänax uka khuchinak. Aka Diosanakap ullartkasin jupaxa janiw suma payllawinïkäntix khuchi awatkasas. Ukhamax ullart'askakiñäni. Jupasti manq'atätxa, khuchinakas manq'kän uka thaqumpiw sist'asiñ munän. Ukat wal amuyt'asisin awkixan utapax qawqha irnaqirinakas wali manq'añanïpxixa. Nayasti akanxa manq'at jiwaskta. Ukhamaxa, jupaxa, ukham manq'at utjayasisin jupax amuyt'asinpi. Jupax ña jiwirjamax jan manq'atjam. Janiw jupaxa k'uchisiñax jupan utjkäntix, wali llakt'ata, usunt'at. Kuna jan wali amuynakan phuqhantat, ukhamäxänpi jupax. Amuyt'añän jiwasan. Kuns luraskänxa, jumanakax kuns lurapxasmax. Jumanakax anchhit amuyt'añän, khuch awatisipktax sañäni. Uka, janiw manq'anipktat ukampi. Jumanakax kuns uka ratux amuyapxasma. Kunjams lup'ipxasma jumanakax. Kunapachatix awkipan kun jakkän jupax ukkhaxan. Taqi kunan phuqt'atapï jupax jakaskäna. Kuntix arskän ukax awkipax churänwa, awkipax cuidaskarakïnwa. Kunapachatix awkipan ukan jakkän, ukax taqi kun munkän ukanaks awkipax churänpï. Kuna inglés yatiqañ munt uka arunak arusiñ. Uks awkipapï jupaxa pagänx estudiañapatakix. Ukham yatiqaskän jupax. Jupax kuna violín tukantañs yatiqañ munän ukax. Tatapax jupa pagarapïnpï taqi kunsa. Ukhamat jilsus jilsusax uka jach'a yatiqañ utanakarus jupax mantañ munarakipï. Akanxa kawkïrin yatiqañ utasa wali askixa, UMSA ukaxay, janiw nayax jupar jach'anchikti jan ukaxa, sikt'asiksma kawkïrinipachasa jach'a yatiqañ utaxa. Nayaxa aka yatiqañ munt uka jach'a yatiqañ utanakanx sas aruschi. Ukkhaxa tatapaxa yanapt'apuninipï. Kuna awts munarakt nayax sarnaqañatak sas jupax arusin ukkhax. Awkipax awts alarapirakinipï maynitix, kunatix munaschixay mä wawarax. Wawaxax askiñapächixay si. Kawkïrin awts munta waway jumatak sasax jupax alani. Kuna Hyundai, Mitsubishi, kawkïrins munta sasa. Tatay, nar uka auto narux gustitux sasin. Inas chanipax wali irxatatach ukampis awkix amuyipï nayax yanapt'ä jupar sasin. Ukatx arum tuqirus manq'at utjitas purchi ukkhax, tatay, manq'at utjit san ukkhax. Kuns tatapax alanix. Uka pizza satäkis ukanaks alarapirakispapï wawapatakix. Pizzanaks alarapispa, uka manq't'asisax jupaxa yatiqaskarakispa. Kunapachatix jan kunanixan, ukhapï jupax ukanak amtasïnax. Awkixan utapanx taqikunaxay utjchix sasaw jupax amtasïnxa. Ichaxa nayax manq'at jiwaskta sasaw jupaxa amtasïnax. Jupaxa llakt'atas inas jikxatasxsïn, juma p'inqasxachataxsïnxay tatapan ukar kutt'añatakis inas. Jupax amtasïn, kunjams awkipan ukan jakän, kunjams manq'asïn ukanak. Taqi kunanpï awkipax juparux yanapt'änax. Kunapachatix jilskän uka kuns munänxa, yatiqañ munän jach'a utanakana, suma aski qullt'atas jikxataschïn, kunanakampis munaspaxa, mä esposos munarakispa. Awkipaxa llakirakïnpapï maynitakix, jupaxa mä pareja necesitix sasina. Kawkïrinis askïspa wawaxatak sasina. Ukhamat jupax ajllirakispa. Mä urux jupax irpasinis mä tawaqit awkix ukhax uñjasax kun kamsas amuyaspax. Awkix kuns uñjix nayraqatanxa, maynixa irpi ukhaxa. Awkixa uñjipï nirixtax, jupax yuqaxarux q'al qullqikt'apsuni, jan ukax kunjamanis ukpi amuyix. Jan ukaxa aka señoritaxa yuqaxaruxa askinjamti jupaxa acompañaspa ukpi awkix uñjix, uk amuyaskän awkix. Esposti munchix ukhaxa awkix ukatx llakirakipï. Kunapachatixa awkin ukanki ukhax awkiwapï taqi kunxa jupatakix lurix. Uk jayta mukisipï jupaxa saramukunxa jaya markarux. Nayax aka qullqimpixa empresanakanarakirist. Nayaxa wali sum jilatatirist, ukham amuyumpipï jupax mistsunx awkipan ukatxa. Ukham mistsusax kunjams ichhax uka sullkir yuqaxa jikxatasinxa. Jupax manq'ataw utjaski uk manq't'asiñ munänxa janiw t'ant'ampix. Jan ukasti jupaxa khuchi manq'pï munxänx manq'antañax. Ukhamat jupax manq'ataw utjasiñan, wali t'aqhisiñans uñjasirakïnax. Ukatpï jupaxa amtasinax. Kuns jupax amtasinaxa, a ver, uñxatt'añäni Diosan arkapa. Aka 17 t'aqat. Kunapachatix jiwirjamaxa jan manq'atjam ukhax. Jupaxa p'inqasirakïnpï kunjämatrak nayas awkixan utapat mistxpachat sasa. Kunatrak nayas maypachat akhamanak. Kunatrak nayasti akham jan suma amuyt'an wawapachat sasa jupax inas ukhamanak amuyt'aschin. Jupaxa manq'atjamaw jiwaskäna. Ukatjampi jupax amtasinxa. Taqini ullart'apxañäni kuns amtpachän uka sullkiri yuqax uka. Ukham amtasin jupax kamsisa. Taqini ullart'apxañäni, ukat wal amuyt'asin kuns churkati, awkixan utapanxa, qawqha irnaqirinakapas wali manq'añanipxi. Nayasti akanxa manq'atwa jiwaskta sasina. Kuns jupax amtänxa, jupax amtasinpï awkipan utapatxa. Janixay kuna manq'añas jupan utjkchintix. Ukatpï jupax amtasinax. Awkixan irnaqirinakapaxa wali fuerte jupanakax irnaqapxix, awkixan irnaqirinakapax. Ukampisa awkixax wakicht'ipï jupanakatakix walja manq'añanak. Walja t'ant'anaks manq't'asipchi. Llaxwanakamp ukham wali sumpï awkixax wakicht'arapix jupanakatix sasaw jupax amtasinxa. Qawqs manq'antapchis janiw pistkantix, kunatix waljay wakischinx awkipax. Jiwasax t'ant'atakpï paltan, janijamakiw ukax as. Kunaspasa aka saxta amuyt'añän, saxtaniw sas ukham jiwas amuyt'añän, chicharronanakaw utjän, lechonanak wakischin, kuna asadonaks wakicht'chin, kuna ch'uñunaks wakicht'arakchin, inas waljpï wakicht'äna. Qawqs manq'antapchin, ukampis janiw pistkantiku. Ukhampï jupax amtasina. Jupax amtasin, awkixan irnaqirinakapax walja manq'añanakanipchixa. Ukampis nayaxa akan manq'at jiwaskta sasaw jupax amuyt'asina. Kunats nayax llakitat, kunats manq'at awtjasiñar purt, kunats jupat jakäwipax jan nayraqatar mistkpachän jilat kullak. Kunats jupax ukham jakäwir jakañar tukt'aspach jilat kullak. Utat mistsunax, ukampis Kunjam amuyt'ampis jupax utatx mistsunxa uka. Jupax sänpi, qullqikiw narux faltit. Qullqiniyätix ukhaxa, jach'a empresanak ist'arasi, ukhampi jupax amuyän. Kunjam amuyunïns jupaxa. Kunaw, kun necesit säns jupaxa. Qullqik munt nayax sasapi jupax amuyäna. Nayax uka qullqimpix wali sumanak luririst sasin. Uka chuymapi juparux mistsuyixa utapatxa. Yaqha arunakanxa sisnaw, jupapacharukiw confiasïnax jupax. Ukapachparakipi aka alwatanx engañjaski jaqinakarux supayax. Janiw ist'ayañ munktan Diosan arunakap. Kunatix jupax yatiw, kunapachatix Diosan arunapax chuymamar mantkan ukhax irnaqapuniniw Diosax uk. Kunjamati aka sullkir yuqax jupax awkiparuk confiasisapan. Jupax awkiparuk ist'asapan, utat jan mistkasapan, kunjams jupax jakasapan. Wali askipnjampi jupax jakasapan. Ukampis jupax mistsixay mä amuyup tuqi. Nayax qullqiniya, ukat wali suma cosasanak nayax jikxatä sasin. Ukatpi jupaxa mayinx awkiparux, nar wakt'itu uk churxit sasin. Ukat jupaxa taqi ukanak aljantarsinx, ratukipi yaqha jaya markarux sarxänax. Ukampis aka alwatan jumanakarux jiskt'añ munapxta. Inas jumanakax uka pachparak amuyapxta, jumanak pachpar confiyt'asisikpxta icha alwatanx. Nayax akhamanak lurä, ukampis naya ukhamat jach'at mistsuxta sasin. Ukakiw narux faltit. Ukti jikxata, kunti munkt uk jikxata, ukhamat askinjam jakä sas, inas jumanakax amuyasipkaraksta. Jumanakax ukhamtixa amuyapxsta ukhaxa, aka hijo pródigojamapi jumanakax sarnaqapxarakisma. Khititixa jupapachar confiaski ukaxa, aka herencia tuksir waynar uñtatarapkipi. Kunjamarus jupax purinixa, nayaxa manq'at jiwaskta sas, ukharupi maynix purispax. Kunapachatix uka lugarar purxi, ukhapi maynixa wali arrepientesiski. Kun jupax amtasin qallpachanxa, awkipan utapi jupax amtasin, kunjamtix irnaqirinakapax manq'kän uk. Nayax uka manq' manq'añ munarakt. Inas jan aski jaqïkst, jan aski wawäkst, ukampis nayax manq't'asiñ munt sasa jupax amuyt'asinxa. Nayaxa uka mä irnaqiripjamak kutt'ä sasa jupax amuyt'xänxa. Aka kamsisa. Awkixan ukar kutt'xa, ukat saraki: Awki, Dios contra, ukhamarak juma contraw juchachasta. Wawamat sañatakixa janiw askïkti, mä irnaqirimarjamak katuqt'xita sasa. Jupax amuyxänpi, jupax janiraw kutt'känti awkipan ukar. Janiraw kutt'känti. Janir kutt'kasa jupax lup'iskän. Janiw nax wawamat uñt'atañ mun. Mä irnaqirimarjamakiy katuqt'asxit saw sas ukham jupax amuyxänxa. Jupax nayaxa juchachastxa, jan walinak lurt awkixa, jatakis ukhamaraki Diosatakis sasaw jupax amuyasïn. Ukhamaxa mä irnaqirimjamakiy katuqt'xit sasa ukham saräx sasaw jupax saskäna. Uka chuymampipï awkipan ukapax kutt'askänxa. Awkixax kamskakitani chhaqt'asaw jupax kutt'askän. Uka jan wali warminakampi sarnaqas tukkhantax sas. Inas jawq'kchitan sas. Jumax janiw wawaxäktat, ukhams arkawachxchitan, ukhampi amuyaskpachän jupax. Janiw p'iqswaytañ puyrkänti. Ukampis awkipax jayatpi uñjäna. Jayat uñjkän, uka khitis jutaskpachänxa. Yuqapapi jutaskänxa. Kunapitax utapat mistkän ukhax, kunjams mistsun jupaxa. Wali askinjampi uka yuqapax mistsunax utat. Ukat kunapachati kutt'ankän ukhax, kunjams kutt'anxänxa. Q'al inas zapatos p'iyjata, mä zapatonik purtasinkchin. Camisas q'ala jich'inunqat, jan ñik'utas khuchurt'at, jan pinjt'at ukham. Janixay jupax kunanïqsint, jani jariqt'asiñs puyrkänti ukatpi. Ukampis awkipaxa walpi jaltasinax, kunats jaltaspachän jupaxa. Kunatix awkipaxa walpi suyaskänax uka yuqaparux. Ukham jaltkäsinx yuqaparux wal qhumanti. Jamp'atchins ukham. Amuyt'añän. Uka yuqapaxa walja urunakaxay jana jariqatäkpachas. Khuchinakaxay awatchinax. Jumanakax amuyt'apxam ukham q'ala q'añu jaqir jumanakax qhumantapxakismati. Amuyt'añän. Juman esposonakamax jan jariqaskaspa ukhax. Jumanakax qhumantapxakismati. Janiw, ukampis aka awkipaxa qhumantänpi, ukhamarak jamp'att'äna jupax. Yaqha jaqix inas jan qhumankchispän, wal thukstax sas inas sischispan. Ukampis awkipaxa juparux qhumantän. Janiw awkitakix importkänti, thukschin kunas, jupax yuqapakwa suyaskan. Sarakin. Awkix Dios contraw, ukhamarak juma contraw juchachasta. Wawamat sañatakixa janiw askïkti, mä irnaqirimarjamak katuqtxita sasin. Janir awkin ukar kutt'añatakix jupax amuyat'änpi nayraqatax kuntix jan walinak lurkän uk. Aka 20 t'aqa ullart'apxañäni. Amuyt'asin ukat saraskänx awkipan ukarux kamsisa, aka 20 ukanxa. Ukatwa sartasin kutt'anxäna awkipan ukaru. Awkipasti jayankipanwa juparux uñjäna, ukatwa jupat khuyapt'ayasisinxa jikxatirix jali. Juparusti qhumantasaw jamp'att'asarakiw katuqäna. Ukham paskipan uka sullkir yuqapax arsunpi. Ukatwa yuqapax jupar akham säna: Awki, Dios contra juchachast, ukhamarak juma contra, janiw askïkti wawamatwa sañatakix. Kunjams jupax saskänx, janiw nax wawamatjamat askïkt saskänaw. Nayax herencia maysma. Herencia maysin jayar sasin q'al tukjant uka qullqinaksa. Dios contras juchachasirakta, juma contras. Janiw nayax wawamat uñt'añatak askïkt sasaw jupax saskäna. Jupax kuns luränx uka sullkir yuqaxa. Jan askinakpï luranix. Kuntix awkipax churkän ukanaks q'al tukuntanirakiw. Ukatpï wali p'inqasinax kutt'xañax q'ala vergüenzan ukham. Jupax kunapachatix manq'at taqiskän ukhapï jupax amtasinax. Awkipan utapatx. Ukhamat jupax, kunapachatix awkipan jikxataskän ukhax, jupax saskän, janiw wawamat uñt'achañax askïkt sasin. Kunjamans awkipaxa, inas uka yuqapaxa thujchina, q'ala thantha, jan jariqat ukhamäkchinas. Ukampis awkipaxa jalanpi jupa jak'arux, yuqap jak'arux. Inas thujchit, ukampis qhumantäna jupax jamp'att'än ukhama. Kunatix awkipax uñjänpi, kunjam alt'at chuymampis kutt'anxän uk. Kunawitix ukham qhumantxän ukhax. Ukatpi uka yuqapaxa arsuskakïnax. Niw wawamjamäkt sasa arsusiskän jupax. Ukampis awkin chuymapanxa, janiw ukanakaxa importkänat jupataki. Awkipaxa munasiñapax janiw tukuskän, taqi kun churañ munaskakïn yuqaparux. Kunjamtix jiwasax arusktan jichha alwatanx. Kunapachatix Diosan arunkapax chuymamar mantkan taqi kunapi turkakiptanix. Ukampis supayax janiw munkit Diosan ukamp ist'añamxa. Ukhamaxa San Mateo libro ullart'añäni. Ukapachat Jesusax discipulonakaparux qhanañchañ qalltäna. Jupan jiwäwipat sarakïnwa. Jerusalén sarañaxan wakt'itu. Ukatsti chuymaniniw jilïrinakax ukhamarak sacerdotenakas jilïrinakampi ley yatichirinakampix wal t'aqhisiyapxitani sasi. Nayax jiwañaxapuniw, ukampis kimsürut nayaxa wastat jakatatanix, ukpi jupax qhanañchaskänax aka discipulonakaparux. Ukham ist'asax Pedrox kamsas Jesusarux saskänax. Jani, jumax janiw jiwkätat, janiw ukhamanakax paskanit sasaw Pedrox arsuskäna. Kunats Pedrox ukham aruspachänxa. Nayaw jumar cuidamax, janiw jumax jiwkätat sasaw jupax ukhampi amuyaskänax. Nayatix sarnaqaskä jumampix, janiw kunats paskätamt, ukham jupax amuyaskä. Amuyt'apxam jilat kullak. Kunjamarak Pedrost Jesusarust cuidaspas. Ukham. Ukhamanak arusipanx Jesusax ist'askän ukhax. Jesusas sänax, uka chuymamax janiw chuymamäkit. Supayaw chuymamar mantaski sasaw Jesusax amuyaskänxa. Jesusasti kutikipstasinwa juparuxsi, nayat saraqit supaya, nayarux pantjasirijamätawa, jumax janiw Diosan amuytati, Jan ukasti jaqinakankiw amuytaxa sasina. Pedrox khitins jilat kullaka, jupaxa Jesucriston discípulopanpi. Jupax uñjarakïnpi kuntix Jesucristox lurkän ukanaka. Kunapachatix Pedrorux ist'kän, kunjamti aruskän, ukax Jesucristox saskänpi. Kuns jumax arsta Pedro. Jumax janiw Pedroktat, supay saraqit nayat. Jumax janiw narix yanaptkitasmat sasaw saskän. Ukatpï saskänax Jesucristo, jumax saraqit nayat supay, jumaxa janiw walt'aykistat sasina. Jumax janiw Diosar uñtktat, jan ukasti jaqinakarukiw uñttax saskän. Kunatix Jesucristox saskchïnxay, Pedro, jiwañaxax askipuniw, ukampis kimsürut nax jakatatax sasin. Ukampis Pedrox kamsaskänsa, jan jumax jiwamp nayaw uñjaskam, nayaw yanapt'am, ukhamanak arusiskänxa uka Pedro chachax. Ukatpï Jesucristox sänxa. Uka chuymax janiw jumankit, chuymamanx supayaw ukhamanak arusiyasktam saskäna. Kunatix Diosan arunkap takichasiskän. Uka supayax uñtix jaqinakarukiw. Ukhamaxa yaqhaw ullart'añäni. Uka San Mateo jaljapasti 26 ukaw ullart'arakiñäni. T'aqapasti, 31 ukhata. Ukatsti Jesusax jupanakarux sarakïnwa. Taqi jumanakaw jichhaxa jayp'uxa nayat wali mayjt'at uñjasipxäta. Qillqatarakiwa, jiwawa awatirux ovejanakasti anantatäniwa sasa. Ukapachat Pedrox Jesusarux akham säna. Taqpachanis jupanakax jumarux jaytanukupkätam, ukas nayax janipuniw jaytanukkämat sasi. Kunapachatix Jesucristox arsuskän, jumanakax nayat sustjasipxätaw sasina. Nayax jiwchïxay sasa, jupax ukhampun arsuskänax Jesucristox. Ukhamanak ist'asax Pedrox kamsas saskänxa, taqin ullart'apxañäni 33 t'aqa. Ukapachaw Pedrox Jesusarux ukham säna. Taqpachanis jumarux jaytanukupkätam, ukatsti nayax janipuniw jaytanukkämati. Kunäkipansa sasin. Kamsaskäns Pedroxa. Inas yaqhap discipulonakamax jumar jaytanukchïtam. Ukampis nayax, naya Pedrot, nayax janipuniw jaytjkämat sasaw saskän. Nayax janiw, nayaw uñjaskam sasaw Pedrox arsut. Jumanakax amuyapxasmat, aka Pedron chuymapxa, kuna chuymanïnsa aka Pedrox uka. Supayapï juparux engañjataynax chuymap tuqix. Tal vez yaqha jilanakax aka iglesiat mischisp, ukampis nayax janipuniw mistkät sas inas ukham, ukha pachparakipï. Uka jilatax maysa thakirus sarchisp, ukampis nayax janiw sasi. Inas uka jilatax nuwaschi, jan walt'äwirus purki, nayax wali askinjam sarax, sas. Ukham inas jumanakax amuyapxaraks, chuymanakaman ukhamanakas utjaskarak. Supayax ukhampi engañjix. Kunatix Diosan arukapax jan mantañapatak maynir ukatpi ukhamanak supayax engañjix chuymanakamaru. Akanxa walja jilat kullakanaka ist'asiktax Diosan arukapax. Janiw sapat sapat arxayt'añ puyrktix maynit maynirux. Janiw ist'añs puyrkarakti. Ukampisa jumanakaxa aka alwatanxa jumanakatixa jumanak pachpar confiasipxätax ukkhaxa, chuymanakaruktix confiasipxätax ukkhax wali peligrosopi. Kunjamatix aka sullkir waynaxa nayaxa aka taqikun qullq maysi ukat jaya markan wali sum jiltax sas. Jupax amuyanax. Kunjams jupax utat misiñatakix amuyt'asïnxa. Nayax aka qullqimpix wali sum irnaqax sasin. Nayaxa jach'a utanakat yatiqatarakistxa. Nayax taqikuns luririst ukhampi jupapachar confiyt'asisin misunax. Ukapachparakiw akhanxa Pedrox saskän, Jesucriston ladopankaskan ukhas discipulochinxa jupax. Ukampis kunjams supayax engañji juparux. Aka alwatan amuyt'añän jumanakarux ukhamarakipi supayax engañjapxiristamx. Jasak engañjapxiristamx. Inas jumanakaxa akanx ist'asipksta Diosan arunakap. Ukampis janiw mä arus chuymanakaparux mantksta. Ukham ist'kasins jumanakax nayax akham sum askinak luririst sasin amuyt'apxsta. Ukham chuymampixa janipi Diosax irnaqkaspatix chuymanakamanxa. Aka San Mateos jaljapasti 12, ukhamaraki t'aqapax 31, ukhat ullart'apxañäni. Ukatpi sapxsmax jaqinakarux: Taqi juchanakapas perdonatäniwa, taqi jan wali arsutanakapasta. Ukampis qullan ajay contra jan walinak parlki ukaxa, janiw perdonatäkaniti sasin. Kamsaskis Diosan arukapaxa, taqi jan walinakaxa pampachatäpxtaw sas arsuskix. Kunatix Jesucristo jupa ukaruxay jutchix, perdonirixay. Taqi juchanakas q'umacharakistu. Ukatpi Diosan arukapax saskix, taqi juchanakasax q'umachataxiw sasin. Ukampis mä juchak jan jupaxa perdonkanit. Kunas ukaxa, aka Espíritu Santo contra arsurir. Khititix jaqin yuqapat contra parlkan ukaxa perdonatäniw. Ukampis khititixa qullan ajayu contra jan walinak parlki, janiw perdonatäkanit aka pachansa ni qha pachansa. Diosan yuqap tuqis arusiskam, ukax perdonatakïniw siw. Ukampisa Espíritu Santo contratixa maynix aruskani, ukax janiw perdonatäkantix. Espíritu Santo contra arusiñax rechazasiñapi, aka Diosan aruparus rechazaskasma ukhamapi. Hebreos libronxa ukapacharakiw arst'askarakixa. Ukhamaxa khitisa wali jach'a juchanchaw katuqkanix ukaxa, khitis ukaxa, khititixa Jesucriston wilap inach'usar uñjki ukapi. Jesucristox cruzan jiwasinxay taqi juchanakas q'umachxstux jiwasanakarux. Uk ist'kasaxa, taq uk ist'kasan yatkasinxa, maynix jan iyawski, uka Jesucriston wilapar jan iyawski. Kunatix uka Jesucriston wilapax taqi kunxay q'umachistu. Uk yatkasinxa, jan iyawski ukaxa, ukapi katuqanixa wali jach'a juchanchawxa. Jiwasanakaxa yattanpi. Jesucristox cruzan jiwatapxa. Jumanakax uñjapxtat Jesucriston cruzan jiwatapxa. Jumax janit uñjkta cruz uk. Uka cruzanpi Jesucristox jiwanxa. Uk yatiraktan jiwasanaka iyawsaraktan. Uk yatkasin, uñjkasin jiwasanakax. Walja jaqinakaparaki uk yatkasin, uñjkasin amuyix janiw nan juchanakax q'umachkitut sasin. Kunapachatix Jesucristox jiwkän ukhapi taqi juchanakasxa jiwasanakarux q'umachxstux. Juchanakas q'umachxtut, janich q'umachxtux, jilat kullak. Aka San Lucas libropi jiwasax ullart'tan chhaxrax. Kunatix jupax kutt'xanpi awkipan ukaparux mä chuymampi. Nayax janipuniw askïkta. Jan walinak lurt. Ukham alt'at chuymampipï awkipan ukarux kutt'xänxa. Ukampis awkipaxa yaqha kastanpi. Awkipax jayat uñjasax wal jalan, qumantan, jamp'at'an, ukham. Jiwasax amuysnaw jawq'añapaw tatapax sasin. Qumantkän ukhas wali phirthuxstax sas inas sischitan ukhampi jupax amuyaskän. Ukhampis awkipax janiw ukhamäkän. Jupa, uka sullkir yuqax amuyanpi, akham jan walinakxay luran, ukat awkixa jawq'jitaniw, janiw katuqkitanit, ukhamanak jupax amuyaskän. Ukampis awkipaxa katuqänpi, juparux qumantan, jamp'at'an, ukhamapi. Ukat yuqapax arusinxa, nayax janiw wawamat uñt'atañatakix askïkt sasin. Mä irnaqir marjamakiy katuqt'xita sasin. Kunjams jupax amuyasinxa, awkip nayraqatanxa. Janiw nayax wawäkt, jan ukasti mä irnaqirjamakïkt sasaw jupax amuyasinxa. Kunatix awkipax katuqt'xsixay sumxay askinjam. Ukapis jupan chuymapanx kunas utjaskakïnxa, nayaxa jan wal tukjant qullqinak. Jan wali wawäkt sas. Ukham jupax siguikiw amuyasiskänxa. Janiw nayax wawamjamäkt, nayax mä irnaqirimat ukhamat uñt'it sasin. Ukampis awkipax uk ist'änt janich istkänxa. Qawqhas ukham arusiskän yuqapax ukham awkix kunjams jupxatx amuyänxa. Aka ukatwa yuqapax juparux akham säna. Awki, Dios contra juchachast, ukhamarak juma contra askïkti. Wawamatwa sañatakix sasin. Janir yuqapax arskän ukhapi tatapax qumantxän juparu. Kunatix yuqpax janir utar kutt'ankan ukhaxa amuyxchïna. Janiw nax wawapäñatak askïkt sasin. Ukampis akanx kamsaskans, 21 ukanx kamsaskisa, ukatwa yuqpax juparux akham säna: Awki, Dios contraw juchachasta, ukhamarak juma contra, janiw askïkti wawamata sañatakix. Arsunt janich arskänax uka sullka yuqax. Kunatix awkix janipï arsuñ lugartïkänti. Aka 22 uk uñllart'añäni taqini. Awkipasti uwiwatanakaparux sänwa: Jank'aki suma isi apsunipxam, ukat ist'apyapxam, amparanakaparusti surtija uchantapxam, kayunakaparus zapatux uchantapxam. Janipï awkix arsuykänti. Jumax wawaxätaw, inas tukjanst uka qullqinak, ukampis jumaw wawaxätax. Nayax kunjamarak mä irnaqirirjam uñjarakirismast, jumax wawaxätaw sasina. Yuqpax arsuñ munaskänpi, nayarux urnalirjam utt'ayxit ukham arsuñ munaskän, ukampisa janipï awkipax arsuyañ lugartïkänti. Isinakamp isintayapxam, zapatompis uchantapxam, sasaw awkipax arsuskän. Mä waka qalls kharsuñän, ukat jiwasanakaxa k'uchisiñän saskänpi. Uka pachparakipï Dios awkix jichhürunakanxa. Walja jaqinakax nayax jan wal juchanakpï lurta. Nayax janiw Diosan wawapäkirist. Nayax jucharar jaqikipunïyaw, ukhampï yaqhipax amuyastan. Uka hijo pródigojama yaqhipanakax wal Dios nayraqatanx arusipkaraki. Nayax akhamanak lurt, nayax akhamanak. Ukham arusiski ukhax Diosaxa janipï ist'añ uk mankanix. Inas waljaninak saskchin, nayax akhaman akhamanak lurt sasin. Nayax juchararät sasin. Jumax janiw juchararakta. Jumax wawaxätaw sasaw janix Dios awkix. Apanipxam suma isinak, surtijanaks uchantapxam. Ukhamarak waks kharsuñän, ukhamat k'uchisiñän sasa, ukhamxay aka Biblianx aruschinx awkix. Ukatpï sullka yuqax wastat arsux. Kamsasas arsuxa. Sullkir yuqaxa jaysiti awkiparu. Kunatix uka yuqapax aceptanpi. Yuspagarsmaw. Nayax taqi kuns tukjans inas, ukampis jumax wawaxätaw sistaw narux sasin. Ukhamat jupax uka lik'i waks manq't'aschïnax. Ukampis yaqhipanakax inas aruschisipänx, nayax jan walinakxay luransta, janiw wawamäkt sasin. Inas yaqhipax rechazchi ukhamxatjam. Uka awkin chuymapï apamukux yaqhipanakax. Jumanakarux uka awkix ukham isinthayapxiristam, suma isinakamp, wana anillonakapis uchantapxiristam. Ukham ist'asin awkit jumanakax kamsapxasmax. Ukham amukichkirasxapxasma jumanakax. Kamsapxasmas jumanakax, jilat kullaka. Yuspagarsmaw, Tatay, nayax juchachaspï, ukax chiqaw. Ukampis jumax taqikun wakt'ayxatätax. Ak yuqams khithanta akapachar. Jupaw jiwi cruzan ukhamat juchanakas q'umachitux. Uk iyaw sasin maynix k'uchisispax. Jumanakax janipun uk rechazapxamti. Yaqhipanakaxa jan walirpï aka Diosan Jesucriston wila warasitapx amuyapxix. Kunjamatix aka ullart'tan kunx. Inas kutt'chin awkipan ukarus, ukampis chuymapan jupax amuyaskakïn, nayax irnaqirjamakïñajaw, janiw wawat uñt'añatakix askïkt sasin. Janis qillqt'atäkchi ukampis, aka sullkir yuqax katuqan, janis katuqanpï kuntix awkipax churkän ukxa. Jupax kuns luraskän ukatxa. Aycha uka lik'iwa karsusin ukpï manq'askän, jupax wali k'uchiki. Ukapachparakipï jiwasan jakawisax aka lutan, jilat kullaka. Dios awkix uka awkjamapï jiwasarux katuqasiskstux. Taqi kuntix wakichki uk churañ munstu. Ukampis jiwasanakaxa aka sullkir yuqjamapï jiwasax arustanxa. Nayax janiw wawatak askïkti sasin. Jilat kullaka, jumanakax iyaw sapxamay Dios awkirux. Taqinirux munaschistux. Taqi kuns wakt'ayxarakiw jiwasanakataki. Aka iglesia taypinx kunayman kasta irnaqañanakapï utjarakix. Aka 12 de abril ukkhaxa wawanakan urupapï. Ukhamax jichhüru wakt'ayaptxa wawanakat uruyañatakix. Riberalta uka tuqins walja wawanakaw ukham tantacht'atäskarak, Santa Cruz lugarans waljaninaka. Nanakax walpï munapxaraktxa. Yatiqaña kunjams maynix Diosan arunkap wawanakarux qhanañchsna uk. Mä juk'ak jumax arsum, walja wawanakapï purt'anipxanix ukarux. Ukhamat jiwasanakaxa Diosan arunkapsa qhanañchs. Walja wawanakapï Diosan arunkapsa katuqapxarakini. Uka chuymampï jupanakax jilipxarakini. Ukhamat jupanakax irptiripxarakini akat qhipa urunakarux. Jiwasanakax yattanwa kunatix Diosax taqi kunwa churanix. Ukhamat jumanakax iyaw sapxarakta. Walja maestronakas purt'anipxan, jupanakax yatiqapxarakini wawanakar yatichänakatak. Kunapitix jumax qhanañchta wawanakar Jesucristxat, wal jupanakax k'uchisipxi, suyt'äwis utjaraki uka wawanakata. Aka uraqinx kunayman jan walt'anakaxa jutchix. Ukampis jisk'atpach yatichät wawarux ukkhax wali jupanakax suyt'äwinipxipï. Jupanakax arsupxi. Diosaw yanapt'stan, Jesucristow jiwasar yanapt'stan, ukhampi jupanakax arsupxi. Kunapachatix jilatatxapxi ukkhas pachpak arsusipxi. Waynaxapxi ukkhas. Ukampis jichhaxa jist'arasipta nanakaxa, waynanakax yatiqapxañapatak aka música tuq. Nayaxa uñjasinx, na uñt'xtpï yaqhipanakarux, ukax juparakis purinipxi, sasi. Nayax juparak uñjasax, janiw awantkanit sasin. Jakawipax inas jan askjamakchit, pero jupax arsutapax yaqhakastanpi. Jesusax irnaqas jupanakan jakawinakapan ukhax, jupanakaxa yatiqapxaspapi. Ukatpi nanakax yatichapxarakta aka música tuqit. Ukhamat jupanakan chikt'atas sarapxarakta yaqha pueblo, pueblonakarus. Ukhamat Diosan arunkapsa qhanañcharaksna. Ukax lurasispat janich luraskaspax jilat kullaka. Taqi kasta áreanakapi utji iglesia taypinx, aka luz tuqinx, uka sonido tuqinx, uksankan. Aka cárcel tuqirus jiwasanakax sartan, ukans cultos lurañ munapxaraktan, ukhamat Diosan arunakapax qhanañchasispa. Ukhamat taqi cárcelanak Bolivia markapachan iglesias utjarakispa. Ukax lurasispat janich luraskaspax jilat, lurasispaw, ukatpi ichaxa jawillt'ataskix walja profesoranakata. Janiw maestronakax utjkitix. Utjaskipï seminaristanakax, ukampis janiw ukax wastkitix taqi carcelanakataki. Ukatpï jumanakarux jawst'asiksmax, Diosax yanapt'anit janich yanapt'apkiristam, yanapt'apxätam Dios Awkix. Aka radio tuqis qhanañchataskarakiw, taqi tuqiw qhanañchasktanx. Aka televisión tuqis qhanañt'ataskiw. Walja jaqinakas uñjapxarakiniw. Seminario bíblico utjan, ukha sarañan jiwasax, ukhamat walja jaqinakax uñjasinxa, ukham arusipxäna. Jesucristox taqi kunpun jiwasanakarux churapxistana. Kunjamatix aka sullkir yuqax jan iyawskchïn, janiw nax wawamjamäkti, mä jornalirjamakixa sas. Ukham inas aruch aka sullkir wawax. Ukampis awkin chuymapan janiw ukhamäkän. Ukampis uka sullkir yuqax arusiskakïnwa. Janiw nax wawamat uñt'ayañ munkt. Ukampis awkipaxa ukharpï arsun, janiw jumax wawaxätaw sasin. Jiwasax yattanwa, Jesucristox jiwatap jiwasa layku. Uka cruzampi taqi juchanakas q'umachxtux jiwasanakaru. Ukham salvación katuqasinxa. Jiwasax Diosar mayistan ukhax Diosax askichapunstu taqi jan walt'ayanak uks uñjarakstan. Ukat jumanakax iyawsapxasmat taqi kun Diosax churapxätam ukx iyawsapxasmati. Jumanakax kunjams iyawsapxasma. Inas uka sullkir yuqaraw qhumantix awkipax ukham. Inas uka yuqapax thujschin kuna khuchi khuchis. Ukampisa awkipaxa janiw ukax importkänti. Dios awkix saskistu, taqi kun jumarux churam, jumax aski, santo, justo, ukham jaqïtaw sasi. Janiw jupax arskakit, jan ukax uñacht'ayistu taqinirus. Kuns uñacht'ayistuxa? Dios awkix taqi kunpi jiwasatakixa wakicht'xanax. Ukhamaxa Romanos libro uñxat'añäni. Uñxat'añäni Romanos 8. Ukhamax t'aqapasti 32. Diosar iyawsasinxa, taqi tuqinpi jumanakax uñjapxätax Diosan uñt'awanikama. Kamsisa? Wakicht'atäpxtati, ullart'apxañäni taqini. Jumanakax janjamakiw soldadjamäktat. Sis, jach'at arsunipxät. Wakicht'atäpxtati ullart'añataki. Jichhayrin ullart'apxañäni, Romanos 8:32 uk. Diosax janiw wawaparus. Jumanakax ullart'apxañamaki, wali jach'at ullart'apxañamax, jilat kullakat. Jichhax ullart'apxañäni, 1, 2, 3. Diosax janiw wawaparus respondkiti, aka ukatpï wawaparux jiwañarux katuyixa. Jiwasanakan juchanakas layku, ukhamasti janiti taqi kuns churkistani wawapamp chikaxa. Ukham sipï Diosan arunkapa. Cruzan jiwayix wawaparux jiwasanak laykux. Ukanpï q'umachtux taqi juchanakas. Ukhamax janirakit churkstaspa taqi kunsa. Ukhamata. Diosax churkstut taqi kun, janich churkstu, jilat kullat. Uk iyaw sasinay jiwasax katuqañänix. Inas jichhax jan uñjkstan, ukampis Diosax churxitu taqi kuns, ukham iyaw säwimpi jiwasax katuqañäni. Awkixay, jumaruw jichhax alwatatax yuspagaranipax. Aka herencia tukuntir warm waynjama. Jupax yaqha markaruw sarxäna herencia katuqasin. Ukan tukhani taqi qullqinaks jan wali jakasin. Ukax uñtasirakipï jakäwinakaxarux, tatay. Nanakax nanakpachar confit'asinxa Diosat jithiqtapx, Diosan arunakapat. Nan kunjamtix amuyunakarjamakiw jakasipkayät, wali p'inqachat, condenat ukham. Ukaw waynjam nayax manq'at awtjayast sasin. Ukampis asxartpï kutt'añx awkixan, ukax kunatix jan walinakay lurt sasin. Janiw wawat uñt'atañas askïkt. Jan ukasti mä urnalirjamaks katuqt'itasp sasin. Ukham chuymaninpï jupax. Ukhamaxa manq'ak manq't'asiñ munän awkipan ukanx. Ukatwa jupa awkipan ukar kutt'asin. Awkipasti taqi p'amp'achxatayan uka jan walinak. Awkipan chuymapanx suma munasiñakiw utjänxa. Awkip nayraqatan jupax arsuñ munaskakïn. Janiw nayax wawamat uñt'añañ munkt sasin. Mä urnalirjamaksay katuqt'it sas arsuñ munaskakïn. Ukampis awkipaxa sänu. Jumax jan ukhamanak arusiskamp, nayax q'al pampachxsmax, wawax atawr sasin. Nayaw yanapt'am saskäna, taqi kuns nans yanapt'ämaw sasin. Ukhamat wali suma is tatapax wakt'ayarakïn, zapatonaks, anillonaks, ukhamax wali suma waks khariwacharakïn. Aka alwatanx ukapachparakiw nanakax. Inas nanakpachpar confiasipt. Janiw nanakpachparux confiasiñ munapkti. Ukampis Jesucristo, Diosax Jesucristo yuqaparuw wakist'i. Nanakar akham q'uma salvación churañatak, q'uma aski jaqt'ukt'ayañatak. Uk iyaw sasakiw nanakaxa wal k'uchisipxta, yuspagarapxsmaw Dios awkixay. Ukham aka qhispiyasiñ katuqasinxa. Aka Jesucristo chikaw taqi kun nanakarus churapxarakit. Aka utjaw tuqinsa, kuna negocio tuqinsa, kuna tuqinsa. Ukhamat taqinisa katuqapxañapatak aka qhispiyasiñ. Diosan